Hwlffordd yn clirio i fyny, a cyffyriad gan Jordan Davies yn rhyddhau Fawcett yn glir, Fawcett yn ergydio, modfeddi heibio'r postyn. Cyfle cynta'r gêm yn dod yn yr ail funud. Ben Fawcett yn glir o amddiffynwyr Pontypridd, ond ergyd trodd dde Fawcett heibio'i Radcliffe ond heibio'r postyn hefyd. Mae Jordan Davies, 3 yn disgwyl croesiad, mae Lehi, Fawcett yn ofyd ac ar y postyn pethau, Jazz Richards! A mae Richards wedi sgorio o gol wych gan Jazz Richards. Cynta o'r tymor i bedwerydd dros Hwlffordd yn ei yrfa, ond am groesiad gan Jordan Davies at y postyn pella. Lewis yn uchel i'r awyr, mae Jarrad Wright yn pengio, a mae Jarrad Wright yn sgorio, a ni'n gyfartal yma ym Pontypridd. Y gig gornel yn uchel i'r awyr, a Jarrad Wright yn curo i ddyn. Kieran Lewis. Hediad da, mlaen at Arman. Arman yn erbyn Bosch, mae'n cael ei dynnu nôl yn Miracle Cosby. A beth yw lliw y cerdyn fan hyn? Cerdyn coch i Oscar Bosch. Dim ond i ail gêm i Hwlffordd. Y drosedd yn un amlwg ar ben Arman. Oedd Arman yn glir. Kieran Lewis dros y gigrydd. Dros y wal, a mewn i'r gol. Yn erbyn i gyn-glwb, mae Kieran Lewis wedi rhoi Pontypridd ar y blaen. Ergyd enfawr i'r adar gleision, hyfryd gan Kieran Lewis. Lewis a Owain Jones ymlaen at Danny Williams, dim cam sefyll. Cyfle fan hyn i'w selio hi. Williams mewn i'r cwrt Cosby. Parhau i fynd ar bediad da gan Zach Jones ac yna Owain Jones. Rwyd ochr. Pontypridd yn gwastraffu cyfle i selio'r fuddugoliaeth. Danny Williams eto yn erbyn i gyn-glwb yn rhedeg yn glir, ond Zach Jones, y gwr o Seland Newydd, yn sefyll i dir.